Әрине, осында барша білімгерлер, осында ұстаздарымыза әрқашанда көңіл күйлеріңіз көтеріңкі болсын дейміз. Жұмыстарыңыз алға басын, еліміз тыныш болсын, тәуелсіздігіміз мерекесі құтты болсын. Қабылыңыздар, келесі әріміз тағы сіздер көрмесеңізге. Жастар, қош айтып отырамыз әке! Очень большой, с молодою и прекрасной душой. Сколько долгих лет и сколько долгих зим посвящаете вы душу нам, молодым. И поэтому душа много лет остается молодой. Вот секрет вашей жизни. Пусть и дальше она будет счастья и здоровья полна. Қалайша оны алшақтатып біз бөлеміз. Үлгі тұтып алдағы ұстаздарды ардақ тұтар асыл жандай көреміз. Қадірметті ұстаздар, келесі әншашуымыз сіздерге арналады. Қарсы алыңыздар, ортада Сағыныш тобы. Сіздерді қош келдіңіздер. Ассалаумағалейкум. Don't.
Ассаламу алейкум, құрметті. Мерекелеріңіз құтты болсын. Олай болатын болса, көңілдірек, көңілдірек бәріміз. Сіздердің құрметтеріңізге Бадырхан Нұрымбетовтің әнінің сөзіне жазылған ақ гүлім. Ақ қала табысыңдар құрметті. Шаптаным, жарма тіла күлім.
Қадырменді қонақтар, жалпы айтады ғой, жас тілек, бас тілектен ендеше келесі сөз кезегін фармацевтика факультетінің студенттеріне берсек, сіздердің қошеметтеріңізбен әрине. Қарсалыңыздар, фармацевтика факультетінің студенттері. Сәлеметсіздермен жиналған қауым. Яғни бүгін біз үш бірдей мереке тойлағалы отырмыз. Тәуелсіздіктің тұғырына жеткеніне 20 жыл толса, Асфендияров атындағы Қазақ ұлттық медицина университетінің 81 жылдығы. Сонымен қатар, фармацевтика факультетінің 60 жылдығы. Осы мерекелеріңізбен шын жүректен сіздерді құттықтаймыз. Құттықтай отырып, еліміздің туы биікте желбіреп, абыройы тұранды асқақтай берсін. Тыныштық пен бейбітшілік, татулық пен ауызбіршілік дуаны әрдайым атай берсін деген келеді. Университетіміз ғасыр талабына сай, бәсекеге қабілетті, ақ халатты абзал жандардың қанатын қатайта берсін. Дей отырып, осы бір кішігірім туындымызды, композициямызды қабыл алыңыздар деген келеді. Рахмет!